Yo, j'espère que tu vas bien. Moi ça va nickel comme d'hab. On est jeudi, je suis chez ma grand-mère là. Alors, ce matin je me suis pesé, je sais plus combien je faisais, mais je vais te le mettre à l'écran, comme ça tu le sais toi. J'ai déjeuné la même chose que d'habitude, donc 1200 cal à peu près, parce que la banane était plus petite. Et ce midi, manger la même chose que d'habitude, genre riz, brocoli, maquereau. Goûter pomme avec un shaker de whey, mais j'ai mis des glaçons à l'intérieur et c'était hyper bon. Parce que je suis passé chez moi, parce qu'aujourd'hui il faisait 40 degrés, donc gavade le travail. Et j'ai demandé à ma grand-mère si je pouvais dormir chez elle, parce que chez moi, comme je t'ai expliqué, c'est mansardé, tu sais, en gros, il y a le toit, et dessous, il y a moi. Donc en fait, ben, je cuis, littéralement. Donc, genre, je lui ai demandé si je pouvais dormir chez elle ce soir, et elle a accepté. Donc, j'ai pris des affaires chez moi, et là, je suis arrivé chez ma grand-mère. Je vais m'entraîner, très très bonne idée, avec 40 degrés, on adore, mais pas d'excuses, je fais mon entraînement, voilà, parce qu'il va pas durer hyper longtemps, j'ai du soulevé de terre, du hip thrust et des mollets, sauf que le soulevé de terre, rien que le temps de m'échauffer, je vais mettre une demi-heure. Enfin, il fait déjà 40 degrés, donc je suis déjà chaud, mais bon, bref, le temps de monter le poids. Je vais faire mon entraînement, parce que là je parle déjà beaucoup, et je te retrouve après pour manger, je pense, du coup. À toutes. On est bien. I could wait for you forever, through the storms or any weather. Yeah, you're like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah. I got my love blind, and ooh, yeah. Got my heart out, and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood. Bon, après mon entraînement, je me suis douché, j'ai mangé, parce que du coup j'ai mangé chez ma grand-mère. J'ai mangé des crudités, donc un peu comme hier. Enfin comme dans la vidéo précédente du coup. Après en plat il y avait du riz aux champignons avec des haricots verts, des carottes, 2 patates et un cordon bleu, donc hyper bon. Et en dessert mousse au chocolat et chantilly. Et j'ai pris aussi du fromage et du chocolat parce que je devais finir les cales. Et là je viens de prendre un brugnon parce que j'avais un peu faim. Du coup voilà, un petit fruit avant de dormir. Donc c'est à peu près tout pour aujourd'hui, je te mets le total calorique juste ici. Et je te retrouve demain pour la suite. Ce sera vendredi et le week-end. Là tu vois, il fait encore 35 degrés, je suis à l'intérieur, c'est horrible. Vivement demain. Update, bon, il s'en est passé des choses, on est vendredi, on était censé avoir un vendredi light. Et au final, hier soir, il y a une forêt de Shiberta qui a cramé, littéralement. La moitié de la forêt elle a cramé. Et du coup, ben, vu que nous on est... Enfin, moi je suis élagueur donc je suis pas bûcheron, mais mon chef d'équipe il est bûcheron aussi. Du coup, on a été à la forêt pour
couper des arbres qui menaçaient de tomber pendant que les pompiers continuaient d'éteindre les feux. Parce qu'en fait, le feu était déjà éteint hier, mais il y a des risques que ça reparte, etc. Alors, les pompiers, ils sont là pour éteindre les éventuels feux qui repartiraient. Parce que ça peut repartir n'importe quand. Et du coup, on a passé la journée là-bas. Donc, moi, j'ai pas vraiment abattu d'arbres, mais le mec avec qui j'étais, le chef d'équipe, il faisait que abattre des arbres. Donc, je vais te mettre des images en même temps que je parle, de toute façon. C'est un ravage, la forêt. Et en fait, si tu veux, je me suis dit, oh putain, ça va, les arbres, ils ont tenu et tout. Et en fait, en parlant avec le mec qui gère la forêt, il m'a dit que tous les arbres, en fait, partout où le feu est passé, tous les arbres qui étaient sur le chemin, même s'ils sont debout, ils vont tous devoir tomber. Parce que ils sont menaçants et que tu sais pas quand est-ce qu'ils peuvent péter. Et que si le feu il a pris tout le tour du tronc, ce qui est le cas, t'as la sève qui circule plus dans le tronc. Donc ça fait que l'arbre il est mort sur pied. Et qui menace de tomber à n'importe quel moment. Donc voilà. Donc en gros, il y a toute la moitié de la forêt qui est à abattre. Donc ça va faire un gros vide. Et du coup, un Covid. Lol, c'est pas marrant. Et du coup, voilà, dans les semaines à venir, je pense qu'il y aura du taf. Donc c'était une journée assez physique, mais assez spéciale en fait, psychologiquement. Donc voilà. Je suis chez moi, du coup, et je vais démarrer pour aller m'entraîner chez ma grand-mère, parce que pas d'excuses. Donc, je te retrouve là-bas. Enfin, je pense que je vais directement te retrouver dès que je commence à m'entraîner, en fait. Je vais faire mon entraînement, quoi. Donc, let's go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go. Finding life along the way. Melodies we haven't. Update, je suis chez moi. Alors, j'ai déjà mangé. Je vais te montrer ce que j'ai mangé. Je me suis fait une omelette avec un oignon et 2 tartines avec du fromage dessus. Parce que j'avais aucune envie de me faire quelque chose de très élaboré, étant donné qu'il est assez tard. Et là, en dessert, pour finir les cales, parce qu'il me reste pas mal de cales à finir, je me suis pris un bol de céréales avec du lait d'amande, noisette. Donc c'est hyper bon. Et je pense que je vais devoir me prendre un devoir. Oh là là, il doit manger le mec. Je vais me refaire un bol de céréales, je pense, parce qu'il faut que je finisse les cales. Et que c'est très bon. Voilà, bref. Je pense que c'est à peu près tout. L'entraînement s'est bien passé. Et comme j'ai eu une journée fatigante, assez éprouvante, et une semaine assez éprouvante quand même. J'ai pas récupéré aussi bien que les autres semaines parce que j'ai pas dormi autant. Donc c'est à peu près tout pour aujourd'hui. Je te retrouve demain. Je serai tout neuf demain matin parce que je vais me lever à je sais pas quelle heure, quand mon corps aura décidé qu'il sera suffisamment reposé. Donc je te dis à demain. Enfin, à toutes. On est samedi. Comme prévu, je me suis réveillé ce matin tout neuf. Je me suis réveillé, il était 10h, alors que je me suis endormi à minuit et quelques. Donc 9h30 de sommeil, ça fait du bien. Et du coup, j'ai pas déjeuné ce matin parce que je me suis levé tard. J'étais sur l'ordi. Je vais te montrer ce que je me suis fait à manger pour ce midi. Je me suis fait le restant de patates que j'avais parce que sinon elles allaient pourrir et j'avais pas envie de les jeter. Donc je me suis fait ça avec une omelette à l'oignon et du ketchup pour les patates. Voilà, c'est à peu près tout. Je vais te retrouver après parce que je goûterai. Et après le goûter, j'irai m'entraîner chez ma grand-mère. À toutes.
Bon, du coup, cet après-midi, j'ai édité la vidéo, une des vidéos qui est sortie déjà. J'ai été faire des courses et là, je me suis fait à goûter. Alors, je prends une banane avec du beurre de cacahuète et un restant de lait. Et une pomme avec un chocolat chaud de caséine. Donc voilà, c'est mon pré-workout. Après ça, je vais aller m'entraîner. Il est déjà un peu tard. Mais voilà, je vais manger ça, m'entraîner et je te retrouve à l'entraînement. Let's go. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles. Update, je suis rentré chez moi, bon, il y a un moment déjà, là j'ai fini de manger le plat et je vais te montrer ce que je me suis fait en plat. Alors, je me suis fait des pâtes avec du fromage et un poivron et une boîte de thon. Et du coup je me suis dit, j'ai un peu faim encore et j'ai fait exprès de me laisser des cales en fait pour manger des céréales. Donc je me suis fait un bol de céréales de Coco Pops. Il y a les céréales qui crépitent même quand tu mets le lait. Et comme je suis en bulk maintenant, genre en prise de masse, eh bien je me suis dit, le meilleur moyen de manger des glucides sans trop altérer ma digestion, tu vois, sans que j'ai le ventre explosé, c'est les céréales. Et j'adore ça. Donc je me fais, en fait, quand je vais dans le rayon céréales, là du coup maintenant je me dis, quelle céréale j'aimais bien quand j'étais petit et qui a beaucoup de glucides, que je vais pouvoir remanger, tu vois. Donc je vais me refaire un peu plusieurs boîtes de céréales. Donc là maintenant, vu que j'ai été en course aujourd'hui, c'est Coco Pops. Voilà, voilà, c'est à peu près tout. Je vais te mettre le total calorique de la journée juste ici. Et c'est tout pour aujourd'hui. Donc je pense que je vais te retrouver demain pour te montrer les pancakes parce que je vais m'en faire. Voilà, à demain. On est dimanche, je suis bien reposé comme hier matin. Je me suis fait des pancakes, donc ce matin j'ai édité une vidéo et là je me suis fait des pancakes, j'en ai fait que deux, donc j'ai les mêmes doses que la semaine dernière et je vais te montrer ça de suite. Regarde, je me suis fait donc deux pancakes avec une nectarine autour que j'ai coupée en petits morceaux et une banane que j'ai coupée dans la longueur. Je vais mettre du sirop d'érable par-dessus et je vais me régaler. Voilà. Donc je voulais te montrer ça parce que je trouve ça cool, ça te fait un peu voir ce que je me fais et puis ça me coûte rien de te le montrer quoi. Donc je te montre ça pour finir la vidéo en fait. Donc j'espère que tu auras aimé. Si tu as aimé, mets un j'aime, commente pour me dire ce que tu en as pensé. Je te dis à la prochaine, reste positif, peace.